سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن، وعن أبي هريرة. وعن أبي هريرة، lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Hurairah, qal, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rupane dawuh, "من ولي القضاء فقد ذبح بغير سكين." Rawahu Ahmad. Wa man, sapane wong, man utawi sapane wong, kenneng ebaca waliyah, kenneng. Mon waliyah berarti man sapane wong waliyah kang nguasani sapa si man al-qadha'a ing mutusi perkara. Mon ebaca mabni majhul, wuliyah, kenneng. Man sapane wong wuliyah kang den paringi kekuasaan sapa man al-qadha'a ing mutusi perkara. Kenneng ebaca waliyah, kenneng ebaca wuliyah. Faqad dzubiha, mongko temen-temen den sembelih sapa si man, oleh den sembelih bi ghairi sikinin, kelawan tanpa lading. Man utawi sapane wong wuliyah utawa waliyah, wuliyah kang den, waliyah kang nguasani sapa si man al-qadha'a ing mutusi perkara, faqad dzubiha, mongko temen-temen den sembelih sapa si man, oleh den sembelih bi ghairi sikinin, kelawan tanpa lading pisau. Rawahu, nyritaaken hu ing hadis sapa Ahmadu, Imam Ahmad, wal arba'atu, lan imam papat, wa sahhaha, lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah, Imam Ibnu Khuzaimah, wa Ibnu Hibban, lan Imam Ibn Hibban. Dari Sayyidina Abi Hurairah, Abdurrahman bin Sukhrin, nyaman dhibi'. Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Sayyidina Abi Hurairah, Abdurrahman bin Sukhrin radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang diberikan kekuasaan untuk memberikan keputusan hukum atau memutuskan satu perkara, diberikan kekuasaan dalam hal ka'dinto hakim atau orèng-orèng sè bersangkutan kalabân hukum, faqad dzubiha bi ghairi sikin, maka orang tadi itu benar-benar telah terbunuh dengan tanpa pisau. Ongghu-ongghu orèng nèka berarti ampon èpatè'èn kalabân tanpa todhi'. Hadis nèka èriwayataghi dening Imam Ahmad bân Imam empa'. Imam Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban menganggap ini adalah hadis sahih. Hadis nèka menunjukkan èngghi panèka dalil ala tahdzir min wilayatil qudha, au min wilayatil qadha wa dukhul fihi. Hadis nèka menerangkan dan menjelaskan tentang harus hati-hati bagi orang yang diberikan mandat atau kekuasaan untuk menghukumi seseorang menjadi seorang hakim. Hadis nèka bânnè larangan orèng ghellâ' maso' ka daerah-daerah hakim, daerah qadhi, dan sejenisnya, baik dalam pemerintahan atau sè berkaitan kalabân hukuman. Bânnè hadis nèka melarang untuk orèng maso' ka daerah nèka, daerah hukum atau daerah kekuasaan. Bânnè larangan, coma nèka adalah tahdzir, betul-betul ètahdzir ongghu. Èperingatè ongghu bi' hadis nèka. Jhâ' sampè' orèng ghellâ' maso' dâ' ka dâlem kapamarèntahan atau dâlem ranah hukum, sè ka'dimma orèng ghellâ' ragu, mampu enjâ' abâ'na ngokomèn parkara. Mampu enjâ' abâ'na ghellâ' ngèbâ kaadilan atau kamakmuran. Mon kèra'a ragu, ragu. Adhu, engko' tako' ta' bisa, karna èkalèlèngè bi' orèng-orèng sè ta' ghenna. Toyib, bâdâ orèng mangkèn bhâghus. Mampu è dâlem ngokomèn, tapè ta' mampu ngadhebbhi orèng-orèng sekitarra. Bânnya'an sètanna polana lingkaran-lingkaran nga' nèka. Dâri sekian hakim, mon bhendher, ya, dâ' remma sè kèra hakim rèya ghântè. Jhâ' sampè' rèya matè'è nèngon rèya. Ta' cair mon bâgi rèya dhâddhi pamimpin, dhâddhi pejabat, wah, rèya ta' cair, ya. Ya, atau mon lamon cair, saghuni cer-kalèccerran, ta' banjir. Is. Mon kèra ta' mampu, ragu, Pak. Mon ragu, makruh hokomma. Ragu è dâlem orèng ghellâ' menjalankan tugas sebagai hakim atau ragu menjalankan tugas kepamarèntahan sè èberri' mandat kekuasaan, ragu, makruh hokomma. Mon orèng nèka ampon pastè, jelas, orèng nèka jelas ta' mampu, waduh, ta' mampu engko'. Nyongngo' kondisi kantha rèya ruwet, ta. Abâ' bhâi ngèbâ abâ' dhibi' bân kalowarga ghi' ta' patè entos, ko. Ghi' ngurus rèng bânnya'. Mon pajhât jelas orèng rè ta' andi' kamampuan, ta' andi' kaahlian, akhèrra ngokomèn bân-sarobân, ya finnar. Haram hokomma, dhân ta' ollè orèng ghellâ' maso' ka napa nyamana daerah politik sè berupa napa nyamana kekuasaan ataupun kehakiman. Nah, anèka adalah orèng sè ta' mampu bân orèng sè mampu. Sè ragu, ta' ollè mon ragu. Mon betul-betul mampu, ya silahkan. Kèng coma orèng sè ampon jelas abâ'na mampu, mampu memimpin satu daerah, mimpin satu lembaga, atau napa nyamana sè berkaitan kalabân hukum pengadilan dalam hal ka'dinto, anèka ghi' tettep padâna orèng napa? Faqad dzubiha bi ghairi sikkin, padâna orèng ghellâ' èbelli tanpa todhi'. Apa maksudda èbelli tanpa todhi'? Padâna orèng bunuh diri. Orèng matè ta' harus kalabân todhi'. Mon bi' todhi' ceppet matèna. Ya, bi' todhi' sè tajem, èbelli, matè, bèrès matè. Tapè mon orèng èbelli bi' silèt, èbelli bi' silèt, ya abit, Pak, silèt, èsilèt. Kèng pa'-napa' matè kèya. Èbelli bi' jhârum, ya pa'-napa' matè kèya. Sakèng dâri abit orèng sè matè, ya, artèna dengan pasti, dengan perlahan-lahan, pasti orèng sè napa nyamana èberri' kakoasaan bân èberri' mandat tentang menyelesaikan satu hukuman, anèka padâna menyodorkan diri èpatè'è abâ'na dhibi'. Sebagian ulama, apa maksud daripada "Faqad dzubiha bi ghairi sikkin" nèka? "Faqad dzubiha bi ghairi sikkin" èngghi panèka bânnè sè maksud nyembelli lè'èrra, bânnè. Bi annahu lam yurid bidzabhi far'al audaj, bânnè mapegghâ' ora' sè neng lè'èr, bânnè. Alladzi yakunu fil ghalib, è dâlem kabiyasaan orèng nyembelli èngghi poko'en putus lèhèrra, ora' lèhèrra. Bi' todhi', bal urida bihi ihlakun nafsi bil adzabil ukhrawi. Akan tetapi orèng nèka manabi ampon menyalonkan diri maso' dâ' ka ranah nèka, kekuasaan ataupun pemerintahan, anèka padâna menyodorkan diri èngghi panèka ihlakin nafsi fil ukhrawi, merosak abâ'na ghu neng akhèrat. Sè adil bâ' èhisab ghu. Sè mampu, sè ghenna carana mimpin, anèka manjheng è adâ'na Ghustè Allah palèng abit. Arapa tanggung jawab bânnya'. Tanggung jawab apa? Bânnya'. Kaulâ ta' makènè atèna sampèyan. Kèng ghâriyâ la. Ca'na Kanjeng Nabi, sahih nèka haditha, "Man wuliyal qada'a faqad dzubiha bi ghairi sikkin." Orèng sè èberri' kakoasaan è dâlem memutusaghi parkara, Faqad dzubiha bi ghairi sikin, berarti orèng rèya padâna matè'è abâ' dhibi' dengan tanpa todi'. Maksudda, ihlakun nafsi bil adzabil ukhrawi. Merusak dirinya sendiri bil adzab dengan mendapatkan siksaan al-ukhrawi di akhirat. Iyâ, mon kèra kellar sakarep. Bismillah, kat-èkatan, bonek wis. Nah. Seandainya orèng nèka mampu, nih, seandainya, bânnè omong ta' mampu. Abâ'na mampu neggu' hokom, abâ'na mampu. Cè' mampuna bhisan. Èberri' mandat kakoasaan, mampu. Alasanna tèmbhâng kennèng orèng laèn. Kan sanèka alasanna, tèmbhâng rowa. Ango' rèya, ango' engko', la karowan engko', mon rowa ta' ghenna. Dâteng Iblis, la. Kan Iblis kan ngoca' sanèka, "Ana khairun minhu, engko' lebbi bhâghus dâri jiyâ." Mon ta' dhâddhi, Pak. Bhândhânna jiyâ. Lebbi ngako lebbi bhâghus dâri orèng, ngako lebbi bhâghus dâri rowa. Iyâ, pon la dhâddhi lumrana, emponan. Ya, keluar Iblis, ya. Ngako lebbi rowa, ngako lebbi pènter, ngako lebbi cerdas, ngako lebbi bersih, ngako lebbi, wah, macem-macem pon, andi' nilai lebbi terros, ta' andi' nilai kekorangan sama sekali. Saompamana orèng nèka mampu diberikan jabatan, diberikan napa nyamana kepemimpinan è dâlem lembaga kehakiman, anèka tettep orèng ghellâ' faqad at'aba nafsahu fid dunya. Li'annahu in asabal haq faqad at'aba nafsahu. Karena sesungguhnya seorang hakim, seorang qadhi, seorang pejabat yang dia tadi itu mampu menerapkan hukum yang hak, faqad at'aba nafsahu, tettep hanya mamalesso ka abâ'na dhibi', mapaya ka abâ'na dhibi'. Mapaya ka abâ'na dhibi'. Fid dunya, neng attas dhunnya. Anapa? Karena abâ'na bhâkal ngadhebbhi orèng-orèng sè jahat, Pak. Bhâkal ngadhebbhi orèng-orèng mungkin lebih jahat daripada setan. Lebih sadis, lebih bengis daripada orèng-orèng sè andi' otak-otak jahat. Bhâkal èadhebbhâ bi' orèng panèka. Jâ-bâjâna ta' lesso kadhâ jârèya, malè lesso. Ngadhebbhi orèng-orèng sè kadhâ jârèya, at'aba nafsahu fid dunya. Karena bhâkal ngelurusaghi bhârâng sè bengkong, mabhendher bhârâng sè ta' teppa'. Iyâ. Terros, abâ'na ghellâ' mapaya ka abâ'na dhibi'. Wal mauqif ma'al khasmain. Terros orèng rèya neng-enneng di antarana orèng sè bertikai duwâ'. Bâdâ orèng atokaran duwâ', maka orèng ghellâ', pejabat ghellâ', otabâ hakim ghellâ', kodhu di antarana orèng duwâ' sè atokaran. Iyâ lesso kèya. Ngèdingngaghi orèng atokaran bi' ta' senneng sampèyan. Ngèdingngaghi orèng atokaran sampèyan ta' lebur, jrejjebbhân. La anèna fenomena nga' nèka, Pak. Sè la mapaya ka abâ'na, terros ancamanna padâna orèng sè nyembelli abâ'na dhibi' dengan tanpa todi', tapè mereka berbondong-bondong padâ tertarik kabbhi. Ha, tertarik kabbhi. Ghu ajâ' kèng baliho. Neng baliho, mè. Ghâmbhâr jâ-rajâ, bâdâ sè mèsem. Saongghuna atèna kerrèng, kèng mon ètto' mèsem, jâ. Mon dâlemma sè dâlem, jâ jahat aslina. Sampèyan mon bâdâ macan mèsem, jâ' senneng. Ma' macan mèsem ka engko'. Èkakana kakè. Dhâggi' polana mèsem ngaku kèng khayyir. Hah? Bâdâ macan mèsem, bânnè, ro mèsem ro kèng bâdâ karep, sampèyan malè apara', mon èpara', èkakan sampèyan bi' macan. Bâ tekka macan, ya menerkam adâ' polè. Bâdâ sè sok Islami, bâdâ sè putih, macem-macem untuk menarik simpati. Padahal tojjhuna niat jahat. Ya, niat jahat. Nah, orèng sè nga' nèka anèna berbondong-bondong, padahal padâna orèng ghellâ' èbelli tanpa terasa, èbelli abâ'na dhibi', artèna berrâ' kok neng akhèrat. Berrâ' kok neng akhèrat. Mon mangkèn, Pak, noro' jiyâ. Ta' dhâddhi pa-apa. Isya atoro' mè' rèpot. Hah? Mon sampèyan kèra pon, wa, ta' kènè ngèdingngaghi jiyâ. Gembosen, ya. Ya wis, dâ' remma. Ghu temmona neng akhèrat, sampèyan ngoca' ghu neng akhèrat, "Ya Allah, bhendher sampèyan, ta' dâ' iyâ? Moro lè'-malè' tang tanang sè èciom. Sakalangkong, sakalangkong." Bâdâ sè adhâbu sè kamaksod kalabân nyembelli kalabân tanpa todi', wa qila dzubiha dzabhan ma'nawiyan, fahuwa lazimun lahu. Sè kamaksod nyembelli abâ'na dhibi' èngghi panèka dzabhan ma'nawiyan, èbelli secara ma'nawi. Èbelli secara ma'nawi orèng sè andi' jabatan nèka. Tanpa terasa, jhâreng pajhât ta' èbelli bi' todi', Pak. Èbelli secara ma'nawi, bânnè secara zahir, tapè secara batin, secara ma'nawi, bânnè secara hakiki. Iyâ, mon èbelli orèng jelas alabân. Sehingga mon sampèyan peggel ka orèng, mon pajhât nyembelli orèng, ta' osa. Ta' osa belli, ta' osa racon, ta' osa. La panyaman. Wis, engko' sè adukungnga bâ'na. Padâ bi' nyembelli, jâ. Cong, macan ko', Cong. Daerah dinna' bungkol bâ'na, Cong. 100%, ta' tao lè pa-apa. Ghi' rung-durung, rè, durung akhèrat, rè, lè' sembelli jâ la. Lè' sembelli. Nah, oleh karena ka'dinto para hadirin ikhwani rahimakumullah sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, èngghi mon kèra'a panjhennengngan matè'na abâ'na dhibi' abunuh diri, ya, ya silakan. Ya. Sè jelas, anèka bânnè larangan sampèyan untuk mencalonkan diri. Akan tetapi perlu dipertimbangkan, perlu dipikir, ditinjau ulang, èpèkkèr duwâ' kalè. Karena antarana sowarghâ bi' naraka nèka, ponan. Antarana sowarghâ bi' naraka. Bâri' pon la èjellassaghi. Orèng sè ngokomèn, "In hakama bi ghairil haqqi ma'a ilmihi bihi," jika dia menghukumi dengan tanpa hak, menghukumi tidak benar, ma'a ilmihi bihi, sedangkan dia mengetahui secara persis kebenaran, tapi tidak menghukumi dengan cara benar, au jahala, au jahilahu lahu fahuwa finnar, atau dia bodoh memang tentang hukum agama, ta' tao hokom, kèng moro abâ'na ngokomèn orèng, fahuwa finnar. Kedua-duanya naraka nè. Orèng sè ta' ngokomèn bhârâng sè bhendher, padahal abâ'na tao, atau ngokomèn abâ'na karena ta' tao, finnar, naraka. Naraka. Ya, pèlè dâri mangkèn. Mon sampèyan andi' ana' èparajâ, "Cong, sakola, Cong, patèngghi, Cong. Ghu-lagghu anu malè dhâddhi orèng pangrajâ." Nah, èpasakola, èpamondhuk, napa èpakuliah, èpatèngghi jabatanna. Ghi karo parlona èbelli bi' tanpa todi' jâ. Èpatè'è dhibi' ana'. Nah, èpatè'è dhibi' ana'. Naudzubillah. Oleh karena itu, jhâ' nambâi kapayahan. Jhâ' nambâi karuwettan, lesso. Lesso. Ruwet. Ruwet deh ya. Iki nèka hadis pon. Èsembelli bhâreng tanpa todi'. Jhâ' bi' todi' bhâi, dzubiha bisikkin. Èsembelli bi' todi', ghi' ceppet matèna. Arèya èbelli tanpa todi'. Ya abit, èsèksa. Ya tetep sakè', ngarassa'aghi sakè'na èsembelli. Nah, hadis nèka èbâlina polè bânnè melarang sampèyan terro dhâddhiyâ seorang hakim atau seorang pejabat. Bânnè larangan nèka. Bânnè hadis untuk melarang. Coma nèka hadis adalah tahdzir, mengingatkan orèng-orèng sè terro andi' kakowasan. Èpaènga' bi' hadis nèka. Ha, mon sampèyan pon siap, bismillah. Mon sampèyan ta' siap, jhâ' coba-coba. Tako' sampèyan bunuh diri, padâna orèng menyodorkan diri, padâna orèng mendaftarkan diri masuk ke neraka. Semma'an ka narakana pokon, semma'an ka narakana. Anu, mon pejabat jârèya orèng sè anu, sè ngartè, rèng pènter, insyaallah dhâggi', adhu, jhâ' sè rèng pènter ya bânnya', nyarè rèng bhendher sè malarat, Pak. Arowa bâgiyân ter-pènter kabbhi rowa, adâ' sè ghendheng rowa. Ya, ter-pènter kabbhi. Adâ' sè ghendheng, adâ' sè budhu, ter-pènter kassa'. Coma pènter-pènter nipu. Pènter coma pènter co-ngoco. Èangghep kalebbiyan nèka, co-ngoco nèka èangghep kalebbiyan. Mon jujur justru èangghep aib. Mola sampèyan maso' ka daerah nèka. Dhâddhi kodhu ta' jujur, ta' jujur. Mon jujur, ya adâ' kancana. Ta' èrondhingè sampèyan. Wo, jhâ' dâ' komisi rèya, katowana kajujuran. Èlèbâti. Bânnè kaulâ ta' endâ' ka pejabat, bhuto ka pejabat, Pak. Bhuto ka petinggi, bhuto ka camat, bhuto ka bupati, bhuto ka DPR. Dâremma jhâreng abâ' bhuto tanda tanganna kèya. È dâlem jual beli, ya bhuto tanda tanganna petinggi. Nisbata jual sabâ, jual tana. Bâdâ parkara, ya lapor ka petinggi. Bâdâ pa-apa, entar ka DPR. Artèna tettep bhuto. Bhuto pejabat, karena odi' neng daerah sè pajhât membutuhkan jabatan, pejabat pajhât, membutuhkan pejabat. Nah, coma, ghânèka peringatan keras dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan orèng sè mencalonkan diri nèka seakan-akan ngoca' sanèka. "Man tawallal qada ka'annahu," seakan-akan Kanjeng Nabi nèka menjelaskan secara jelas, secara perinci, "Man tawallal qada'a faqad ta'arrada li dzabhi nafsihi, falyahdharhu." Barang siapa yang berikan mandat kekuasaan tentang kepemerintahan atau kehakiman, memutuskan perkara, faqad ta'arrada li dzabhi nafsihi, maka benar-benar orang tersebut adalah menyodorkan dirinya sendiri untuk disembelih. Falyahdharhu wal yatawaqqihi. Tè-atè, bân tako' bân kabbhi dâri rèya. Adaptar ka naraka. Adaptar èobbhâr, bânnè adaptar ka sowarghâ, adaptar èobbhâr rèya. Falyahdharhu, tè-atè. Patako' dâ' parkara rèya, ca'na Kanjeng Nabi. Dâ' mola Kanjeng Nabi bhâi ta' matako', la sapa polè sè matako'a? Ayo. Ghustè Kanjeng Nabi sè ta' ampon la sè koca' basyiran wa nadhira, mabhunga bân matako'. La Kanjeng Nabi pon ta' èkatako', dhâbuna rè ta' èkatako'. Apa polè karo orèng sè biyasa? Ya. Nah. Ma' pola sampèyan kenceng nyalon, nyalon ta' apa-apa. Kèng sènga'. Sampèyan bhâkal ngadhebbhin serigala, ngadhebbhin, napa, berbulu domba, serigala berbulu domba. Ta' tao jhâ' jiyâ macan, jhâ' rèng kolè' nembi'. Abuluwân ngambi', tè-atè. Èkakan ta' èkennèng, serigala. Èjhâuwin, hajâ embi'. Serigala berbulu domba. Jhâ' rèng serigala bâ'na, jhâ'. Serigala bisa dhâddhi sabârâng, dhâddhi kocèng, serigala. Abâ'na macan kèng kolè nènga' nga' kocèng. Dhu'-makudhu' dâ' iyâ mon kocèng. Bâdâ orèngnga. Jhâ' la dâ' orèngnga. Mon ta' èpakarè cèthagghâ kèng sakèngnga jhuko'. Dhu'-makudhu' bâdâ sè nga' domba, dombana ta' pernah nyerrang embi' nèka. Èbelli kakanan empuk hajâ, hajâ cè' ghendheng, hajâ cè' budhuna, ta' tao pa-apa. Obu. Bâtekka, Pa'. Macan ta' mèlo. Sakèng dâri sadis, sakèng dâri bângkessa orèng nga' nèka. Dhâddhi bhâkal ngadhep orèng sè cem-macem kadhâ' rèya, ta' mampu. Ta' kèra mampu. Dâ' remma sampèyan. Ala kulli hal, pejabat nèka adalah gambaran daripada rakyat. Mon rakyat nèka bhâghus, ta' osa congo'. Ta' osa congo' ngapa kalakowanna, congo' pemimpinna. Mon pemimpinna bhâghus, berarti ra'yatta bhâghus. Mon sampèyan terro taowa jhubâ'na ra'yat, ta' osa congo' ra'yatta kalakowanna, congo' pemimpinna. Mon la pemimpinna rèya jhubâ', berarti ra'yatta jhubâ', karna pimpinan nèka cèthak, onèng cèthak sampèyan. Ra'isul qaryah, kepala desa, ra'isul madinah, kepala negara, ra'isul, napa wilayah, Cèthak, bilâ gubernur, bupati, kepala daerah. Cèthak, onèng cèthak sampèyan. Cèthak rè congo' orèng. Mon cèthakka mapan, ka bâbâna iyâ mapan, sè la kepala. Kepala rumah tangga, kepala sakola, iyâ congo'. Mon kepala sakolana dem-salendemmen, iyâ berarti morèdda dem-salendemmen, sè la kepala sakola, kepala kelas, kepala sakola. Iyâ, cèthak ècongo', ècongo' orèng. Mon cèthakka mapan, mapan. Mon è dâlem aghâma bâdâ cèthakka. Apa cèthakka aghâma? Solat lèma bâktona. "As-salatu fid din kamanzilatir ra'si fil badan." Solat è dâlem aghâma bhinangkana cèthak neng bhâdhân. Walaupun ta' andi' tanang dhu kalajâ, ta' andi' soko dhu kalajâ, kèng cekka' cèthakka, ghi' bâdâ kahidupan, odi' ghi' nangan. Tanangnga jhângkep, sokona mapan, kèng adâ' cèthakka, matè. Pejabat pon cèthak, cèthakka naghârâ, cèthakka dhisa, cèthakka wilayah. Mon ècongo' orèng rè ghus-bhâghus, berarti karena pemimpin nèka adalah gambaran daripada seorang rakyat. Ta' moro dhâddhi pejabat rè èpèlè. Lah, sè mèlè rè sapa? Mon rèng bhâghus, insyaallah dhâddhina bhâghus. Tapè ketika sè mèlè nèka orèng-orèng ta' ghenna, maka sè ta' dhâddhi rèng ta' ghenna. Nuduwaghi jhâ' daerah nèka rèng daerah sè ta' ghenna. Karena pemimpin atau pejabat nèka ta' ghâgghâr dâri langngè', ta' tombu dâri bhumè, dâ' la. Ta' dabbèkan dâri langngè', moro ghâgghâr blak, dâ' enjâ'. Ta' tombu dâri bhumè enten. Sè madhâddhi ghi sampèyan, sè mèlè ghi sampèyan. Maka sampèyan gambaran kata apa èbâdâ emma' naghârâ rèya ka depan. Èpadhâddhiyâ apa dhisa rèya ka depan? Èpadhâddhiyâ apa kabupaten rèya? Èpadhâddhiyâ apa Jawa Timur ka depan? Iyâ, pajhât orèng sè nantowaghi sè mèlè. Yâ. Jhâ' cèthak nèka. Kepala. Lah, mon kepalana dheng-sadhengngen. Nyènyè' dâ' iyâ. Jep, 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 nyènyè' dâ' iyâ. Cèthakka nyènyè'. Aghir-lèngghir malolo. Yâ wis, nuduwaghi jhâ' pajhât sè, napa, sè bâbâ nga' nèka berarti. Karena ta' ghâgghâr dâri langngè', ta' kalowar dâri bhumè, dâri sampèyan. Lah, tugassa ra'yat ngastètè dâlem mèlè. Bânnè berarti bâji' dâ' pejabat. Bânnè berarti ta' endâ' ka pejabat, soro ngastètè. Sè dhâddhi pejabat, iyâ soro ngastètè, tè-atè bâ'na antara sowarghâ bi' naraka bâ'na rèya. Ngokomèn kadhi ta' teppa', wah. Padâna èsambelli bhâreng todi', sambelli tanpa todi'. Bânnè urusan adil ta' adil, poko'en orèng rè mon èberri' mandat kakobâsaan, terros narèma orèng nèka, padâna narèma abâ'na ghellâ' èpatè'è bunuh diri, kèng ta' èghâressa. Jhâ' nè'mat. Wah, tasyakuran, open house. Bungkona èbukka', ngakan kabbhi, orèng mengucapkan selamat. "Selamat, selamat, Pak, selamat, Pak. Selamat sampèyan dhâddhi, selamat dhâddhi." Jhârèng èbelli tèngghu todi', selamat. Padâna èpatè'è ghellem sampèyan, bâdâ sampèyan para' matè terros bâdâ rèng ngoca', "Selamat bângkè ya, selamat tompes ya, selamat tompes." Ghellem sampèyan ngoca'. Yâ, pegghel èkoca'. Mesthèna sossa, "Duh, ya Allah, mampu ta' engko' narèma jabatan rè. Duh, ya Allah, berrâ' ko' ghu' neng akhèrat. Sakejjhâ' aghi' ko' bhâkal ngeddhebbhâ orèng sè cem-macem, nabârna, abâ-robâ. Bâdâ sè potè, bâdâ sè celleng, bâdâ sè blurik, bâdâ, aduh, bâ' mampu." Mesthèna sossa. Mon dâteng orkes tasyakuran polana dhâddhi. Remma ta' maso' akal nèka. Bânnè sossa. Umar bin Abdul Aziz, ketika beliau èlantik sebagai amir, maka Sayyidina Umar bin Abdul Aziz sakalangkong langsung mengucapkan, "Detik rèya engko' mengundurkan diri." Molaè èlantik sakalangkong mengundurkan diri. Langsung mengundurkan diri. Coma karna pon èpaksa, ya tetep dhâddhi, coma neng 2 taon. Beliau setelah èlantik nèka langsung mengucapkan, "Saya mengundurkan diri dari jabatan. Sapa sè ngghântè engko', silahkan." Salambu-salambu nèka èpatoron kabbhi, gerdin-gerdin èghântè kabbhi, fasilitas-fasilitas neng napa tempat-tempat pejabat nèka bi' Sayyidina Umar bin Abdul Aziz èghântè kabbhi, Pak. Salambuna èpatoron, korsè-korsèna èpakalowar. Bahkan beliau neng di antarana raji-raji bân kalowargana adhâbu, "Sapa sè ta' kowat dhâddhi rajina Umar, dhâddhi binèna Umar, silahkan nuntut cerai. Ècerai bi' engko'. Karna engko' sakejjhâ' aghi' ta' ngurusa bâ'na." Sapa-sapa sè ta' kellar dhâddhi ana'na Umar, silakan keluar dâri bengko rèya, ta' osa nganggep engko' sebagai bapa'. Karna engko' ta' ngurus bâ'na tok, Mar, dhiyâ. Bânnè bâ'na tok sè èurus engko'. Can Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sè ta' kowat dhâddhi binèna Umar, ayo nuntut cerai, ngacung. Entar ka pengadilan. Èpegghât saghâlâ rèya. Sapa sè ta' kowat dhâddhi ana'na Umar bin Abdul Aziz, keluar dâri bengko rèya. Engko' ta' ngurusna bâ'na tok. Bânnya' sè harus èurusi. Dâ' iyâ, Pak. Hah? Bânnè open house. Waduh, pendukung entar kabbhi. Ngucapkan selamat. Ta' lè-molè, molè ghu-lagghu. Pola molè sore kan, marè panghitungan sore. Ta' molè sampè' samalem. Atoghu. Èberri' korsè. Èpatoju'. Wah, bhunga kabbhi, senneng kabbhi. Arèya patè'na rèya. Arèya patè'na rèya, tanpa todhi' rèya. Ègelgel rèya kèng adâ' todhi'na, Pak. Bi' permès. Berat ghu neng akhèrat rèya. Menyodorkan diri rèya, dâ' apoy naraka rèya. Mengucapkan selamat dâ' remma sè. Mesthèna paènga'. Paadil, Na'. Sènga' bâ'na èpèlè bi' orèng. Jâ-kajâ, pasabbhâr. Lho, bâ'na bhâkal ècacat orèng, bâ'na iyâ bâdâ sè adukung, bâdâ sè ta' adukung, bâdâ sè senneng, bâdâ sè bâji'. Pasabbhâr, Na'. Sè satèya bantuan polana sè arèya ta' èlèng kaè, arèya ta' adukung. Ta' èberri' bantuan nyèlèyon. Wah, ta' mèlè engko' rèya. Pancet sakè' atèna. Èlèbâdhin, raskin jiyâ ta' dâpa'. Èpèlè, sè ollè bantuan baksos, bantuan sosial nèka èpèlè. Oh, rèya, bilân, sara rèya, dâ' engko', bânnya'. Masè ta' daftar, masè ta' èdaftar, tettep ollè. Ana'na mantona masè ta' mèskèn, ollè kabbhi, Pak. Sepeda motorra Satria ollè, masè sepeda motor Satria ollè kabbhi. Èberri' neng plakat è labâng, keluarga tidak mampu. Padahal mampu. Kan mangkèn bâdâ sè nèka nè compo'na sampèyan. Bâdâ tolèsan keluarga tidak mampu. Nga' ta' mampu ongghu kakè. Ha'na orèng sè ta' mampu, padahal bungkona mapan. Jhâ' potonganna bungkona Spanyolan bân, jhâ. Bânnè sè ètèro Indonesia, Spanyol sè ètèro. Bâdâ tolèsan keluar kartu tanda keluarga tidak mampu. Padahal ha'na rèng ta' mampu. Karna adukung bilâna èberri', berri' setempel. Dâmma mon dâ' iyâ. Sè mampu ongghu abâ'na sè mampu èberri'. Sè ta' mampu pajhât membutuhkan bantuan, ta' èberri'. Arapa? Polana ta' sowara rèya. Ra-nyowarana lis-mellis. Weh, sabar ya. Ya. Kita terserah. Mon kaulâ saongghuna terro dhâddhi pejabat, ya, terro. Bhândhâ ta' patè berrâ' lakona. Bâjârna pastè, dhâ' la. Terro saongghuna. Kèng karna abâ' ta' mampu, Pak. Abâ' dhibi' rè ta' mampu, ta' tao sè acalana'na. Ta' tao sè adâsi'na, pas dâ' remma mon acalana'an. Ghi' asapatu'na jhâ' rèpot, tang sandal bi' sandal mèra rowa. Moso' arapat ngangghuy sandal jepit kan ta' mungkin. Saongghuna nyaman dhâddhi pejabat nèka, nyaman. Tutup, tanda tangan. Mon ghi' mokka' apasa'an, segel, tangkep. Lho iyâ. Ta' osa ceramah, wis. Cokop tanda tangan to. Apa, jâ? Ma' bâdâ ngebbher dârâ. Oh, tanda tangan, langsung beri segel. Tempat ini telah disegel, tanda tangan. Mon enjâ', okom. Dâ' iyâ. Okom, okom. Anu, Pak Tèngghi, nèka sakonè', anu, napa, na'-kana' urunan. Oh, iyâ la, kor jhâ' bit-abit, Cong, pokolan, Cong. Karo ngetren, tren tok, Pak Tèngghi, anu, latihan tok, tren. Tèngghi taè wae. Enten, anu, bânnè ta' nyogo' nèka, kèng na'-kana' urunan mator terima kasih ka panjhennengngan. Ngampong odi' napa, Tèngghi? Ngampong odi'. Bhumina Pangèran ngampong odi' ka Dânyang jiyâ. Èngghi pon nèka pon kenyataanna pon. Nèka pon bânnè omong, bânnè karangan nèka, mungkin adatan pon dhâddhi pangadatan, dhâddhi kebiasaan nèka pon. Ya, dhâddhi kebiasaan, minta perlindungan dan lain sebagainya. Marghâna can Kanjeng Nabi, "Man wuliyal qada faqad dzubiha bi ghairi sikkin." Orèng sè èberri' kekuasaan, berarti padâna èbelli tanpa todi'. Tanpa todi', lamon bhendher orèng rèya mampu menyampaikan kebenaran, bhâkal nemmona moso sè bânnya'. Tako' ta' mampu, kabâtèr, sanèka. Terros mapaya ka abâ'na, malesso ka abâ'na dhibi', sanèka. La anèna ma' ghellem orèng rè paya, ma' ghellem orèng rèya lesso. Rèsikona iyâ rajâ, semma'an ka narakana tèmbhâng ka sowarghâ. Sabâb dhâri tello', sè duwâ' ka naraka, sè sèttong ka sowarghâ. Coma perbandingan dua lawan satu, satu lawan dua. Bânnya'an sè ka naraka. Anèna bânnya' orèng sè tertarik. Ur-bâur ijazana ollè ijazah palsu. Ta' sakola, Pa'. Ma' iso andi' ijazah jâ dhâri dimma? Ayo. Mon ta' Indonesia Raya rè, bân. Ta' SD rè la ta' andi', ma' bisa andi' ijazah rè dhâri dimma ijazah rèya? Nyalon, nolès ta' tao. Nolès ta' tao, dâ' nyamana dhibi' sapa nyamana ta' tao nolès, bisa dhâddhi. Padahal ta' sakola, maèn sogo'an kabbhi. Èngghi pon nèka ponan, pon bânnya'an sè terjadi. Ta' andi' ijazah, bisa andi' ijazah mangkèn nèka. La ilaha illallah. Wah, pokon èkèpè' rèng ta' ghenna pokon, mula dhâddhi riya'an. Kaulâ andi' tarètan. Pernah dhâddhi DPR lambâ'. Ta' lowang pèssè. Karena sè madhâddhi pajhât abâ'na ngoca', engko' akampanye, asompa, wallahi, asompa. È kampanyena nèka asompa. Wallahi, engko' mon ta' adil, engko' mon ta' bhendher, duwâ'aghi sapèttong toron calaka. Kaulâ asompa. Asompa topa' kampanye nèka. Duwâ'aghi engko' ta' nemmo rejekkè sapèttong toron, ta' salamet sapèttong toron. Wallahi engko' asompa. Bânnya' orèng senneng, bânnya' orèng parcajâ. Dhâddhi ongghu. Ta' abit 6 bulân napa 5 bulân. Kèyaè asambhât ka kaulâ. Biyasana tang tamoy dâ' enna' rè mon ghu-lagghu mènta rat-sarat. Mènta nyamana ana', acabis. Bâdâ amploppa. Mènta rat-sarat dina, bângona bungko, mokka'a toko, mokka'a bârung, mènta rat-sarat, acabis polè. Satèya tang tamoy ngèbâ emmap kabbhi, sombongan kabbhi. Ma' ta' ajhing ko', can. Dâteng ngèbâ aèng, kalowarghâna bâdâ sè sakè', bâdâ tobung, bâdâ kopo'an, bâdâ tellorra, macem-macem. Bân ghu-lagghu. La satèya rè tang tamoy ta' dhi sakalè. Mon ta' ngèbâ emmap, ngèbâ tas, èssèna, iyâ, proposal la. Mengundurkan diri molaè nèka. Kaulâ ngoca', rèng kaulâ pajhât la tokang sanèka, Pa'. La man-nyaman dhâddhi kèyaè, dhâddhi jiyâ'an. Èngghi terros dâ' remma, sobung cara polè, mongghu bâ'na. Iyâ, nyoro dâ' remma. Pajhât ko' ta' kowat engko'. Kèr-pèkkèr orèng jâ ju'-toju' è dâlem ghedhung, ruang ber-AC, tèdung ngerrok, èbâjâr. Ratusan juta, bahkan ollèna bânnya'. Mè' cè' zalim ongghu orèng jâ. Aghâjâ' è dâlem ghedhung, yâ aghâjâ', kak-ngakak, kèk-ngèkèk, karo sè èbahas. Sakejjhâ' aghi' bâdâ dana apa, dâmma, buruna, dhâggi' baru èentarèn rèya. Ghellem jâ. Toron dâ' bâ'na cair coma sekian persen èsonnat. Èsonnat bânnè kala' koncona, kala' bithak cèthak, ah. Bânnya'an sè èketthok sè èsonnat. 6 bulân apa ta' sampè' sataon korang lebbi. Mundur akhèrra. Menyerahkan seragam atribut-atribut kenegaraan èbâghi nyoro ta' kowat. Wah, la rèya orèng sè tao. Abâ' rè ta' mampu soalla. Katemmowan bi' orèng-orèng, adhu. Nga' jiyâ orèng apa tek-bâtekenna. Naudzubillah, yâ. Dhâddhi, èngghi terserah. Ghi' mon sè karè kadhung dhâddhi, yâ tè-atè. Mon sè ghi' ta' dhâddhi, yâ pèkkèr polè. Karè tho dulu bânnya' abi'in kaulâ, yâ wis, bismillah la. Kèng nyarè ghântè marèn jiyâ. Nah, nèka hadits bânnè larangan, Pak. Èbâlin polè. Hadits nèka bânnè larangan, coma tahdzir. Ekstra hati-hati. Neng dhunnya, resikona ghu lebbi rajâ ghu neng akhèrat. Yâ, nah, nèka Islam nèka ngatur begitu sempurnana. Bânnè ta' bhuto ka pejabat, mon ta', tetep bhuto dâremma jhâ' rèng odi' neng, bânnè odi' neng sèttong daerah sè kerajaan, kepemerintahan, bâdâ lembaga kassa', bâdâ dinas nèka. Ya tetep mau tidak mau. Abâ' nèka bhuto. Ya, coma tugassa orèng sè menyampaikan nèka ghi pon nèka pon dâremma. Èsatèla dâremma adâ' kadhâ' rèya. Ghi pon nèka satèlna pon, amonyè kadhâ' rèya pajhât la. Sopajâ orèng sè andi' jabatan nèka aromasa ngastètè ongghu, sehingga berpihak dâ' ka kebenaran, la ra'yat tugassa jhâ' bân-sarobân untuk menentukan sèra sè dhâddhiyâ kepala dhâddhiyâ cèthak, mon cèthakka ta' bhendher, ya ta' bhendher kabbhi dhâggi' dâ' bâbân. Tanda tangan nèka bisa merubah segala-galanya. Ya, tanda tangan pejabat nèka bisa jadi ka sowarghâ, bisa jadi ka naraka, walaupun bentu'na sraset sanèka tok. Ghu kèthèng, yâ, dâ' iyâ, ghu. Sè tanda tangan sè ta' bhendher, jadi nedhâr kèthèngnga tanang mon ta' bhendher. Ta' mandhi satèya ghu neng akhèrat. Iyâ rèya sè adâ' bânnya'an pa-apa, nyanyè dâ' iyâ rèya. Tanda tanganna ta' patè bhâghus, sakarepan, ghu adâ' bânnya'an pa-apa. Pènter mon ngèco', ngèco' bi' tanda tangan. Nah, di padâna sembelli bhârâng tanpa todi'. Matè kèya, maksudda menyodorkan diri menuju kerusakan. Neng akhèrat, ghu. Ya, berat. Berat. Ghi, mon kèra abâ' nèka ta' mampu, mon jelas ta' mampu, haram hokom orèng ghellâ' coba-coba. Mon ragu, hokom makruh. Karena nèka adalah amanah. Imam Ghazali adhâbu neng kitab Ihya, "Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u, wa la budda yauman an turaddal wada'i'u." Setiap harta benda yang kita miliki ataupun keluarga-keluarga yang kita sayangi, melainkan mereka-mereka adalah wadi'ah, titipan. Amanah, patoro'an dâri Ghustè Allah. "Wa la budda yauman an turaddal wada'i'u," dan satu saat kita akan diminta pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika anak saja diminta pertanggungan jawab, harta benda yang jelas-jelas kita miliki, ghenna halalla, ghenna kepemilikanna, nèka tettep ghu bâdâ pertanggungan jawab. Fa kaif? Mola ghenna nèka adalah sesuatu yang dipikul, ditanggungkan, harus berani bertanggung jawab ghu atas apa sè dhâddhi keputusan è dâlem naghârâ nèka, è dâlem, napa, masyarakat nèka. Ana' ghu èhisab, dhunnya èhisab, jabatan, ya pastè, jhâ' la ghenna jârèya, amanat jâ. Orèng madhâddhi jâ matoro' karebbhâ, kèng khianat, wah. Angèl, wah, angèl, angèl, wis angèl. Wis ta' kèra jâ la. Ta' kèra ka sowarghâ, jhâu. Ya, rèpot. Nah, dhâddhi sadhâjâ nèka adalah patoro'an dâri Ghustè Allah, wadi'ah, titipan dâri Ghustè Allah. Dan satu saat pastè semakin bânnya' orèng nèka tangghungnga, semakin bânnya' napa nyamana SPJ. Onèng SPJ, sampèyan? Surat pertanggungan jawab. Semakin bânnya' ollèna sombhângan, SPJ semakin bânnya'. Dhâr-bhendhâr ghâbâk èpabhullong, èputu. Ghâbây apa? SPJ. Terros ta' bâlânjhâ, bâlânjhâ, bâlânjhâ ghi' ca'-oca'an. Entar dâ' galangan. Mènta'a nota, no, enjâ' engko' mèrri ka bâ'ân, kèng karo rèt-orètan tho. Lè' berri' abi' sè berri' abi', padahal ta' lè-mellè. Ta' naraka bâ'ân. Sè model kadhâ' jârèya. Nyarè bangunan sè rempa', padahal bânnè jiyâ, kèng karo ghi' perlengkapan tho, SPJ, surat pertanggungan jawab. Iyâ, satèya ghi' kakè pidato nyaman, pidato pertanggungan jawab, SPJ, surat pertanggungan jawab, pidato kèna, "Selama saya menjabat 5 tahun, alokasikan ini, ini, jadi ini, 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 sekian triliun, sekian miliar, ini." Iyâ, ghu-ghu. Ya, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rajâ'ân polè SPJ-na, malaèkat sè nyatet. Bâdâ kettikanna la. Jam sabâriyâ bâ'ân ngentit. Jam sabâriyâ bâ'ân ngala'. Bâdâ SPJ-na ghu-ghu. Ya. Dâmma mola dâ' iyâ. Mon satèya ghi' bisa amaèn hinangan. Kèng ghu-ghu SPJ è adâ'na Ghustè Allah rèya, surat pertanggungan jawab è adâ'na Ghustè Allah nèka. Semakin bânnya' ana'na, ya semakin bânnya' hisabanna ngabâ' rè. Bâdâ dâ' remma ana'na bâ'na, èpakanè napa ana'na bâ'na, èbâlânjhâ'è apa ana'na bâ'na, kalambhina, dan lain sebagainya, kabhutowanna sabbhân arèna, dâri dimma. Ya, semakin bânnya' tangghunganna. Ghi' tambâ orèng sè bâriyâ bânnya'an, sanaghârâ. Adhu, adhu, adhu. Wis, ompong durung. Nya. Ompong durung, SPJ sè asli rè ghu bahaya rè, Pak. Bahaya. Nah, kaulâ ta' èbâlina polè, ta' ngembosana. Kèng nèka tahdzir. Malè ngastètè ongghu. Sè nèka lho. Parkara sampèyan mampu, bismillah, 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 berangkat, maju. Kèng iyâ dâ' iyâ, tugassa pejabat kodhu ngastètè, tugassa ra'yat pon jhughân ngastètè. Dhâddhi ta' sakarepan è dâlem mèlè, dan pejabat pon ta' ngawur. Ta' aji mumpung, mumpung dhâddhi, mumpung ajabat, patadâ' kabbhi marèna, ta' èpèlè polè la kalala, dinah sè penting satèya la bânnya' la ollèna la. Rèpot rèya. Ya, naudzubillah, naudzubillah. Seripis ngakan, seripis 1 rupiah maso' ka tabu', maso' ka dâging, tapè hasil daripada ngemplang, hasil daripada sè ta' ghenna ghellâ', nèka jhughân bhâkal bâdâ hisaban, bâdâ pertanggungan jawab è ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ter-moghâ nèka betul-betul dhâddhi nasehat sè manfaat. Amin. Sehingga atèna orèng-orèng pejabat-pejabat nèka terbuka atèna untuk membela kebenaran, dan bagi kaulâ bân panjhennengngan sebagai rakyat biasa, terbuka hati nurani, sehingga untuk menyampaikan aspirasi nèka betul-betul tepat sasaran, bânnè pasra'aghi dâ' orèng-orèng sè di luar kemampuan. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي. نحظى بالخير ونكفى كل شر. وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن أمرك وعصى، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها، خصوصا إلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليل قاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وشيخ عقيل بن سالم قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وأبو الحسن الشاذلي والإمام النووي والإمام الشافعي والإمام زين الدين المليباري والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس قطب الشربة بلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زين الحبشي قطب المالية الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم قطب الأرشاد قطب البرى الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه الطاهر، ثم إلى روح المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف وأولاده عمر مختار وإخوانه الحبيب عبد القادر وأحمد جدة، ثم إلى روح الحبيب العلامة محمد بن علي بن عباس الملك والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب صاحب الحول الحبيب عبد الله بانجل، ثم إلى روح الحبيب جعفر بن شيخان السقاف، ثم إلى روح الحبيب هادي بن شبكر بن سالم، ثم إلى روح الحبيب عبد القادر بن سوسك والحبيب علوي بن سقاف سقاف والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقيه، ثم إلى روح الحبيب عبد الله الهدار بanyuwangi والحبيب محمد الهدار بanyuwangi والحبيب صالح بن حسين حامد تانggul والحبيب حسين بن هادي براني وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب محمد الهدار بيضاء وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب حسن بن هاشم الحبشي والحبيب حسن بن هدى السقاف وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح الكياي جاسم نور سالم وزوجته والكياي هاشم رافي وزوجته وأصولهما وفروعهما ومن انتسب إليهما. ثم إلى روح الجد مهاجر وزوجته، الجد برهان وزوجته، الجد عبد الله وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. وأن الله سبحانه وتعالى يجعل قلوبنا قلوبا خاشعة وأذنا واعية وعلوما نافعة. وأن الله سبحانه وتعالى يجعل لنا وأولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير وأهل الندامة. وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا. وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين، واكتبنا في ديوانهم، وعلى ما نوى سلفنا الصالحون مثل هذه الجلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. الضالين، آمين. ربنا، ربنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارحمنا يا أرحم الراحمين. واغفر لنا يا خير الغافرين. وارزقنا فإنك خير الرازقين. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا محول الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن حال، ونجنا وأولادنا وأهلنا من أهل الضلال وفعل الجهال، يا عزيز يا كريم يا متعال، بجاه مولى بلال، يا عطاء ويا معطي بالعطاء لا تبطي. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحان